Treintena a San José. Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Súplica para repetir diariamente. Jesús, José y María, os doy el corazón y el alma mía. Jesús, José y María, asistidme en mi última agonía. Jesús, José y María, con vos descanse en paz el alma mía. Amabilísimo Patriarca, Señor San José, desde el abismo de mi pequeñez, dolor y ansiedad, te contemplo con emoción y alegría de mi alma en tu solio del cielo, como gloria y gozo de los bienaventurados, pero también como Padre de los huérfanos de la tierra, Consolador de los tristes, Amparador de los desvalidos, gozo y amor de tus devotos ante el trono de Dios, de Jesús y de tu Santa Esposa. Por eso yo, pobre, desvalido, triste y necesitado, a ti dirijo hoy y siempre mis lágrimas y penas, mis ruegos y clamores del alma, mis arrepentimientos y mis esperanzas. Y hoy especialmente, traigo ante tu altar y tu imagen una pena que consueles, un mal que remedies, una desgracia que impidas, una necesidad que socorras, una gracia que obtengas para mí y para mis seres queridos. Y para conmoverte y obligarte a oírme y conseguírmelo, te lo pediré y demandaré durante 30 días continuos en reverencia a los 30 años que viviste en la tierra con Jesús y María, y te lo pediré urgente y confiadamente, invocando todos los títulos que tienes para compadecerte de mí y todos los motivos que tengo para esperar que no dilatarás el oír mi petición y remediar mi necesidad. Siendo tan cierta mi fe en tu bondad y poder, que al sentirla te sentirás también obligado a obtener y darme más aún de lo que pido y deseo. Haciendo un profundo acto de confianza en la providencia divina, pedimos con amorosa insistencia la gracia que se espera conseguir por medio de la intercesión de San José. Te lo pido por la bondad divina que obligó al Verbo Eterno a encarnarse y nacer en la pobre naturaleza humana, como Dios de Dios, Dios hombre, Dios del hombre, Dios con el hombre. Te lo suplico por tu ansiedad de sentirte obligado a abandonar a tu Santa Esposa, dejándola sola y yendo solo sin ella. Te lo ruego por tu resignación dolorosísima para buscar un establo y un pesebre para palacio y cuna de Dios, nacido entre los hombres que lo obligan a nacer entre animales. Te lo imploro por la dolorosísima y humillante circuncisión de tu Jesús, y por el santo y dulcísimo nombre que le impusiste por orden del Eterno para consuelo, amor y esperanza nuestra. Te lo demando por tu sobresalto, al oír del ángel la muerte decretada contra tu Hijo Dios, por tu obedientísima huida a Egipto, por las penalidades y peligros del camino, por la pobreza del desierto y por tus ansiedades al volver de Egipto a Nazaret. Te lo pido por tu aflicción dolorosa de 3 días al perder a tu Hijo y por tu consolación suavísima al encontrarlo en el templo, por tu felicidad inefable de los 30 años que viviste en Nazaret con Jesús y María, sujetos a tu autoridad y providencia. Te lo ruego y espero por el heroico sacrificio con que ofreciste la víctima de tu Jesús al Dios eterno, para la cruz y para la muerte por nuestros pecados y nuestra redención. Te lo demando por la dolorosa previsión que hacía todos los días
al contemplar aquellas manos infantiles taladradas un día en la cruz por agudos clavos, aquella cabeza que se reclinaba dulcísimamente sobre tu pecho, coronada de espinas, aquel cuerpo divino que estrechabas contra tu corazón, ensangrentado y extendido sobre los brazos de la cruz, aquel último momento en que lo veías expirar por mí, por mi alma, por mis pecados. Te lo pido por tu dulcísimo tránsito de esta vida en los brazos de Jesús y María, y tu entrada en el limbo de los justos en el cielo, donde tienes tu trono de poder. Te lo suplico por tu gozo y gloria cuando contemplaste la resurrección de Jesús, su subida y entrada en los cielos y su trono de Rey inmortal de los siglos. Te lo demando por tu dicha inefable cuando viste salir del sepulcro a tu Santísima Esposa resucitada y ser subida a los cielos por los ángeles y coronada por el Eterno, y entronizada en un solio junto al tuyo como Madre, Señora y Reina de los ángeles y hombres. Te lo pido y ruego, y espero confiadamente por tus trabajos, penalidades y sacrificios en la tierra, y por tus triunfos y gloria feliz y bienaventuranza en el cielo con tu Hijo Jesús y tu Esposa Santa María. Mi buen San José, yo, inspirado en las enseñanzas de la Iglesia Santa y de sus doctores y teólogos, y en el sentido universal del pueblo cristiano, siento en mí una fuerza misteriosa que me alienta y obliga a pedirte, suplicarte y esperar me obtengas de Dios la grande y extraordinaria gracia que voy a poner ante este tu altar e imagen, y ante tu trono de bondad y poder en el cielo. La espero, Santo Patriarca. Pedimos por todos los demás con amor fraterno. Obténme también para los míos y los que me han pedido, ruegue por ellos todo cuanto desean y les es conveniente. Oración final. Señor Jesús, que con inefable providencia te dignaste escoger al bienaventurado José por esposo de tu Madre Santísima, concédenos que, pues lo veneramos como protector en la tierra, merezcamos tenerlo como intercesor en los cielos. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.